Ben Nazım Taşabat. Daha önce bir dekora başlamıştık. Yapım aşamasını göstermiştik sizlere. Şu anda tamamı bitti. Yarın öğrencilerimiz İngilizce bir tiyatro sergileyecekler. Dekorumuz köy kahvesiydi. Ağacımızı yaptık. Masamızı yaptık. Arka planı yaptık. Burada da Kaan arabamız, öküzlerimiz var. Dekorumuz nasıl olmuş? Tamamı geri dönüşümden oldu hemen hemen. Dekorumuz nasıl olmuş? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.